أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su'al wal jawabu, o ga su komanten kuɲini na mama. Kuɲinde o ken joppana o siri yugo aro o ustazo wa kuɲini moxo siri. O siten xaramoxon su komanten kuɲini, tirinkanda na ɲuguma, a yaxarima. O kuɲini xerexerente o kata su komanten ŋa. O wala laxe ke o ri ni dangi tay, inshallah. O maremu, o wala laxe ke o ri ni dangi tay, inshallah. O ra koyi nanti Alla hare nemando kisen ŋa kama. A ra sagen kiten saxundi kata Madina ya. Alla hare nemando kisen ŋa kama a di sahabanu. I sage yo killen kama yo kamanandiga kata Madina yi. O ra koyi nanti Alla hare nemando kisen ŋa kama nan same ken kane a ra soro hille xi ti nimisuwasa ninŋa kunandiga Madinanko ɲaxalendi ti xibaren ŋa. Ken soro hille ken ni koy Zaid bun Harisa radiyallahu anhu, a ro Abdullah bun Rawah. Zaid bun Harisa a ra ken xi Madina worranbanŋe. Kebe gana Abdullah bun Rawah ya, a ra ken xi Madina kamunbanŋe ŋa. Indiga xibaren kiɲandi Madinankon ŋa. Alla ga ra demande be ɲora, a ga ra ni sojande be ɲora. Indiga ken saxu Madinankon tarun kama. Na sabu ɲa Alla haren di sahabanu, o ɲi ga bugu, i me ga bugu ti gajaŋe. I bugu a ti wara Abu Sufyana setelemu, wara kuɲa gemu. Alla ra ɲa gajaŋe li bugari. Xibare ho hay ga dangi, Madinanko may ho ho sera keri. Ken sabura Alla haren da soro hille xi nanti kunandiga Madinanko ɲaxalindi ti xibaren ŋa a ro Alla demande. Ken bira kun soro hille kundiga xibare be ga dangi kendi, o ra kun saxu a taron kama. Biranbe Alla hare a ga giri o ra koyi nanti ganima, a ma ken taxandi Badiri xurendi. A toxo digayen di magari dingira yogoyi, senxulin singa ɲani. Wati ken noxu ra Safraw. Safraw a ro Naziya kunno me naxa Alla haren ga keno waxati be, a kite na ganiman taxandinde, a ra ken kiten saxundi. A ra ganiman taxandi, komi Alla ga ra ɲamari moxo be. Alla ga na dunge tay kata kane, o ra ken woni ro ken xibaren di na wala wala. Ken palle, Alla haren diga. U kiɲe halle Safraw ke, a ganima ke ga taxandi noxu be. Kebe gani Nadir bun al Haris, a ra ɲamaren kini ti na ken kari. Ken ɲi mana burundi, Alla haren na ɲamaren kini Sen Aliya, ta na xannen caro bakay. Ken palle u diga noxu be gani Requ Zabuya. Requ Zabuya, i ga kiɲe ken noxun ŋa, kebe gani Uqbatu bun Mu'ayt. Uqbatu bun Mu'ayt a ra ɲamaren kini, u na kun, na ken xa na xannen caro. Ke dingira i ken ni Requ Zabuya noxun ŋa. Ken bira ku soro hilli. Alla haren da ko a kari, gilli mana burundi, yere ro laqe go worno kutun digamendi. Na sabu ɲa kuɲi serayi, i toran xoro Alla haren kama moxo siri moxo siri. O ra saw a taron kama nanti, An-Nadir bun al Haris. A ken ɲa ɲi ra kitabu xasun xara, a ro histoire xasu, a ɲi kun xarana, a ga na ri Makka, na Alla haren to kamana Qur'anan xara serun kama, a xa hana wara taxi dura, a wo serun xilli, tilli, i ke mena Qur'anan xara, ta Alla haren xi haren, i ke mena xi haren. A yi kamana Qur'ana be xara, i ke mera wo rini ta me, ken bira serun ra taxu na ken xa hana terinka. Ken bira ŋa ke ko da Badri kota i ga ra riga, Alla haren na ɲamaren kini nan tuna kari, ke dingira yi, ken ga ni Safraw noxun ŋa. Uqbatu bun al Mu'ayti, ken xa toran xoro Alla haren kama moxo siri moxo siri. O ra koyi nanti kota ya Alla haren sallina Alkaba. Ken noxon di Uqbatu bun al Mu'ayti, a ken ɲa ndi ga ɲogomen pallanko, ɲogomen ga sare a hallanko. A ra ken ŋutu nan ga wara Alla haren ɲonkulan kama, na Alla haren toxo sujudendi. Ken bire Alla haren tangen toxo seni, ne manu kisen ŋa kama kahirinu ku, yo kamanan soyi, yo kamanan soyi. Ma ho an buguro halle, nan diga koni Fatimata, Fatima bintu Rasulullah, sayyidatu nisa'il alamin. Ho diga koni kenda, ken bire ken kiten na li, hallango ke bu Alla haren yonkulan kama. Ken bire Alla haren kiten na i yonkulan girindi ken. Sere be ga ra ken golle ɲa, ken Uqbatu bunil Mu'ayti. O ra xisan gabe gaben sawa taron kama nan dangi. Ken bire ku soro hilli, ku sigiran xoro Alla haren xonnaxundi. Ken ɲa sabu na Alla haren da ɲamaren kini, ti na ku soro hilli kari baga jamandi. Yere ro laxe gorno kutun diga meni. Ken bire ku soro hilli xannen caro. Ken bire Alla hare a dangi ti killen ŋa, a wo kamanan diga. Ma dingira yi wono, woti kenda Rawha, Rawha dingira. A ga keno Madinanko ma taxu ni kitu ŋari tan kama, biran be ga ra xibare mugu, i ma taxu na Alla haren dugu ti ma ga na ri Madina. Ayi, hono bugu nan diga Alla haren gemu. Hono bugu nan diga Alla haren gemu. Biran be xibare ŋa ri nanti Alla ra a sembendi kahirunun kama. Alla ra dema kahirunun kama. A ɲaxali mo, islaminu ku ɲaxali moxo buru. Honu bugu nan di Alla haren gemu ma ke dingira yi. Woti noxu be ra Rawha. I ga ken ken noxu waxati be. Yo kamana Alla hare, yo kamana ɲaxalen digamen ko na ra. Yero Alla haren go sehene, sahaba yi gono woti Salmatu bun Salama. Salmatu bun Salama a ken panan sehe. A ken ɲi Alla haren kure lemundi, kure lemu benu wara Badiri ɲa do Alla haren bate, Salmatu bun Salama a ken ta xeɲu kundi. Ken bire a ken ɲa na Madinankon jaabi, himmenu ga diga Alla haren gemu nemano kisen ŋa kama. A ti Madinanko ku dangani. A ti o ku xoni, a wo xome o ku ra yugu xasinu, yugu xasinu benu, telun bugunten ga wi yimena, a xome o ro ku ɲa ga ra me gemalle maxo. Ken bire ŋa, o wiri gana ni kari moxo be ga lora. A misali ŋo xomi an daba, an ga ri gana na xannen bura moxo be ga landa. Gajaŋe ke a ma xoto hari honne. Ta ma xoto hari honne. Ken ga ko waxati be Alla hare a muɲe muɲe. Alla hare muɲe muɲe Salmatu bun Salama ro ke digame. Ken bire Alla haren ti, ya mareme, ya mareme leme, ya mareme leme. A toro sere benu ga gemu, sere semben tuɲani, wa yungu mun xa hanani. Xa Alla ya na o dema u kama. Alla ya na o dema u kama. Ken bale, sere semben tuɲani, wa yungu mun ɲani. Alla ya na o dema u kama. Ken bire Alla hare nemando kisen ŋa kama. Sere benu ga bugu nan diga gemu. Kundo me na sahaba xore xore gono, woti kenda Husayr bun Hudayr. Husayr bun Hudayr radiyallahu anhu. O ra ken xisan sawa taron kama. Kota be Saad bun Muazi radiyallahu anhu a ga silamaxu. Ke yugo xa hana ya silamaxu nan to kay ken Husayr bun Hudayr ya. A ken xa hana sigiran xore yi Madinankondi moxo siri moxo siri. Ken bire ŋa a ken xa hana sere benu ga bugu nan di Alla haren gemu. A ken ta xeɲi kundi. Ken bire a ken ti, ti ya Rasulallah, ya Alla xi hare. Ti, a ti, o Alla tigana. Kamane be ga ra an dema. Kamane be ga ra an dema, kahirunu ku kama. A to Alla tigana. Kamane be ga ra an ɲaxe murondi. O Alla tigana, kamane be ga ra an ɲaxe ɲaxalindi. A ti Alla haren da, a ti ke i wo kunana ti Alla yi. I wo kunana ti Alla yi. I ke xoni i toxo halle, mana i ri soxi, i toxo halle, i ma diga, i ma buguran bati gajaŋe ke. Xa ma ɲa sababu ho sawura. I ke xoni ra sima, nanti a baka nan diga sete ɲa gemu. Xa nanti gajaŋe wari, i ma ken ture, i ma ya tu nanti an woni xonnun gemalle maxo. I ma ya tu nanti an woni xonnun gemalle maxo. Wallahi, i ke ga na tu nanti an woni xonnun ɲa gemalle maxo. I ma i toxo halle few, i ma i toxo halle few. Xa an ga ra wari i ga toxo halle, a ma ɲa sababu ho sawura. Ma ga nta i ke xoni ra simata, parce que a koni nanti sete ke, ken nabure gabe gabe, tanaxate sere bana na yimeni. Donc, i ke maxa nanti, ken biti hi xote, a nta keni be su digeri. Ken ɲa sabu ni, i ke ga toxo halle, i ga ma kahu kurelemu ŋa. Ken bire ŋa, i ga na tu, nanti an ŋo digana xonnu ɲa gemalle maxo, xome a haga ɲa moxo be. Wallahi, i ma i toxo halle. Ke ga ko waxati be, Alla haren ti, sadaqta ya Husayr bun Hudayr. Alla haren ti, Husayr bun Hudayr, an da tonŋu ko, an da tonŋu ko. Na sawu ɲa gajaŋe ke, gajaŋe lare, ken bala ma bu gajaŋe xanne maxa. Gajaŋe lirari o bu halla. Ken bire Alla haren da tonŋundi. Ken bire Alla haren di sahabanu, nemanu kisen ŋa kama, i diga mi wo kene Madina ro raxen ŋa. Keta i bugu, i worni ro Madina. Biran be ga ro Madina, i ga worni ro Madina sa, ken na yi xibaren sanki Madina tatinde wunsuyi. Ken bire ŋa sere benu ga yi nexunu Alla haren ŋa, i ga yi yaxalo ɲaana yi, kun su komanten kanu. Gilli ke ga ɲa, i su ko manten kanu. Wa Madina noxon di, ke kota ŋa nan same ke kani, sere gabe yi Madina noxon di, i ma i ga silamaxu hina. Ken ga ɲa bane, seru li, na li silamaxun bangandi, na li silamaxun ŋa ra xuren kama, ke kota ŋa. Hari munafaxinu ɲungumu, ken ɲa na Abdullahi bun Ubay bun Salulu, a ken di kapallemu, ke ra ɲi wumi silamaxun ŋa ra xuren kama. Xa ke kota, i su diga kata Alla haren ŋa, ni silamaxun ŋa ra xuren kama. Xa i kun xalle munafaxu ɲi, i kanu Alla haren ŋa. Gilli Alla haren xoni ga ra ken ɲa Makka yungumu, na 70 sere kari, na 70 sere diga. Gilli ke, sere su ga yi Madina noxon di, an ga ma i ga silamaxu, ke ta a ho gabe gabe silamaxu. Himenu, munafaxinu xa hana, i ga yi munafaxu be, ke waxati, i ra ho bugay, i kanu Alla haren ŋa. A ro, Madina tatindebu, himenu ga yi nexe Alla haren ŋa, i su ka manten kanu Alla haren ŋa, ti ke sababu ŋa. Ken bire Madinanko, i buguna Alla haren gemu. Lemunu, a ro xirisu, a ro komu, a ro yaxaru. I su ka humanten bugu nan sigi a ra ŋa. I bugu ti dime be, i wa ti dime be ra dufu. Ken ŋa ni dillaxa bane ŋa. I bugu ti ken ɲa, i wo kamana ken timi, i wo kamana Alla haren gemu, i wo kamana i ɲaxalen bangandi xuren kama. Tarixu gumun da koyi nanti Alla haren ga yerono Madina kota be, i ga ra xaran suge be ko, ken ŋa ni طلع البدر علينا من ثنيات الوداع, i ra ken suge a ɲaana Alla haren gemu, ke kota xa hana yi. Kota be a ga bugu Badiri xurayen di na lo Madina. Madinanko nda Alla haren gemu ti ke suge a hilla xari. Ken bire ŋa Madinanko, u ɲaxali ti xibare ŋa, xibare be ga kiɲe u ya. A ro i ga ra xibare be wari yaxe ŋa, gilli Alla demande ŋa. Ken bire su ka manten ɲaxali, wa su ka manten kanu Alla haren ŋa, sere benu ga yi nexe yi, a ro himbenu ga yi munda na tora kiɲe yi, i su ka manten kanu. Ken nange halle, o ri ni yille kata Makka yi. Xibaren ga ɲa Badiri xurayen di. Xibaren ŋo kene Makka xa moxo. Xibaren ŋo kene Makka xa moxo. Na sabu ɲa, kahirnu ku, gajaŋe ke ga ɲa lahala be ri, kahirnu sanqi, i wuru, i ga gurbe na li moxo be, u sagante, siro sima diga ro kille. Tol magi gajaŋe ŋa boni maxa, himbe ga na kimbaga kita ken ŋo ra no ŋa, himbe ga na xenxana kita ken ŋo ra no ŋa, siro sima diga ro kille. Tol magi gajaŋe ŋa boni maxa. Ke ta i sanqi sanqi. Na sabu ɲa i bugunte, i ga buguti yade ŋa moxo be. A ro i ga buguti nanti kun ŋo di ga na faren di sahabanun siti na litiya. A ken bire ŋa. I ma to hobure ma gajaŋe ŋa boni ma i sagante i ga tindo Makka yi. A i noxor sami. I rono Makka xa moxo. I ra ke xibare laxame xa moxo. I noxor sami. Tarixu gumun da koyi nanti sere hana hana be ga ro Makka. Gilli kahirnu kuri, nan da xibaren kiɲendi, ken ga ɲi gajaŋen xurayen di. Woti ken da Al-Haysuman bun Abdullah, Al-Haysuman bun Abdullah, ken pana hana hana an kiɲe Makka ti xibaren ŋa. Biran be ken ga kiɲe Makka a ga ri ti xibaren ŋa. A xibare be a binni binnen ga ni, xibare be a ga nta kahirnu ɲaxalini. Ken bire a ga ri bane, a ra ɲi serun ŋo taxunu Alkaba sirahun ŋa. A xusa garo a haxaren girinte, a wurunte. A ken bire ŋa, a ra mani ko, a henti. A ti Utbata buni Rabia, i ra ken kari. O ra Saybata buni Rabia, o ra ken kari. O ra Walidu bun Utba, o ra ken kari. Abul Hakam bun Hisham, ken Abu Jahliya, i ra ken kari. Umayyata bun Khalafi, i ra ken kari. Abul Bakhtari bun Hisham, i ra ken kari. Zam'atu bun al-Aswadi, i ra ken kari. Nubayh bun al-Hajjaji, o ra ken kari. Munabbih bun al-Hajjaji, o ra ken kari. Mut'im bun Adi, o ra ken kari. Ken biren ŋa, a rosa kahiri ɲungumu, kahiri ɲungumu, yumanko, yumanko, awa kamanu jate, jate, a ga na ho ko, awa ti o ra ken kari. A ga na ho ko, awa ti o ra ken kari. A, ken ga ɲa waxati be, Haysumanu, o si kari. Est-ce que a ri haxaren ŋo dome wa? Est-ce que Haysumanu, a ma caw caw wa? Est-ce que turu mararu wa? A ga ra ku benu go nanti ku kara, a ke xoro i haxaren da. O sika a ro ke xibare di. A ga ra ke xibare ko moxo be na ku koni koni ni temini me nanti ku su kara. O sika Haysumanu maxa a ro ke xibare di. Tarixu gumun da ko nanti ke kota ŋa, Haysumanu ga kamana ke digame ko, ken da Safwan bun Umayya, awa taxunu Alkaba sirahun ŋa, a senbenten ŋo Alkaba yi. Na sawu ɲa ke ma diga gajaŋen xurayini. Ken biren ŋa Safwana xusanti hora. Ke yi wa hay kamana ke be ko. Xara tirindi, baga Safwana xiware ma. Teli Safwana xaɲa xa moxo. I wo munda na tu, a ga na tira Safwana kari doro, i wo xusa tu nandi ja a ri haxaren ta dome. Na sawu ɲa Safwana hay taxunu nan senbe Alkaba yi. Ken biren ŋa, ho xusa ga ra tirindi. Ti ken bire teli Safwanu, ken ɲa xa moxo, ken xa kara wa. A ti Safwanu, ti kuna ta Alla, Safwanu xa ma diga, Safwanu ma diga gajaŋen xooren do. Ti Safwanu hay taxunu nan senbe Alkaaba yi ke. Safwanu bun Umayya ta hay taxunu nan senbe Alkaaba yi. A ma diga gajaŋen xooren do koy, a hay taxunu nan senbe Alkaaba yi. Ti xa i kuna ta Alla yi, i ke xoni ra a hawa wari ken ŋa ni Umayyata bun Xalaf ya, a ra a xeyigo ken ŋa ni Ali bun Umayya yi, i ra kun xoni kari, i ra kun ŋari. I ra wari, i wo kun soro hilli kalli. A ke ga ko waxati be, i ra tu nanti ja a ri haxaren ŋo dome. I ra tu nanti ja a hay ga ra himbe ko. A ma samu, a haxaren ma giri. I ra tu ken noxo yi, nanti a ri haxaren ŋo dome. Ke ga ɲa waxati be, kahirunu, i butun kuti, i yaxen tiri. I la halan sanse, na sababu ɲa ke masiban digame be hay ga ri, na li kiɲiya. Ke ga ko waxati be, i xoni sika xibaare ke de. Xa i ra tu nanti, a ri haxaren xono dome. I ra tu, a ri haxaren ŋo dome. Ken biren ŋa, ke dangi halle sa, xibaare be ga ri toxi ke yi, tarixu gumun da ken pilla baga ko maxa, wati ken da Abu Rafi'i, mawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Rafi'i, a ken ni Alla haren xanni, Alla haren ɲa na ken xannen por. Nan same a komawun kane, Alla haren maxa, a ken ɲi kome yi Abbas danŋa ni, Abbas kome ɲa ni. Alla haren pawa tuguni Abbas, ken kome ɲa yi Abu Rafiya. Tarixu, o hayni sehebe ko, tarixu gumun na ken pilla baka Abu Rafiya ma, ken ŋa ni Abbas kome ŋa. Abu Rafi ti, a ti i kun ɲi, i ke a ro Al Abbasi, a ro Ummul Fadli. Ti kun ɲi ga silamaxu, i silamaxu, gili silamaxu ɲi n panaŋuwa. Ti xa ti Abbasi, a ke ɲi sere yi, i ke, i kamaɲugo Abbasi. Ti ke ɲi sere yi, a ɲa xonini, i ni seru ku soxi. I ni seru ku soxi, a ɲi ken xonini. Ken dangi halle, a naburen xa hana gabe ɲi. A naburen gabe ɲi. A ke ɲi jagundaana, naburen gabe ɲa maxa. Ken ŋa xa ten xa sere be ga na silamaxu, i wa an commerce, i wo ken galandina maxa. An tambonu, i wo kun xa hana xenundini. An tambo ga ne sere su yi, i wo na kamane na maxa tuwa, ti tambo ke xenu. Ken dangi halle an commerce, i wo ken galandina maxa, sere su nta xonina maxa. Donc, ke su kawamante, ku sababunu sababu ra sa. Ke be ga ni Al Abbasiya, a ri silamaxun foxondi. Ken bala ken silamaxu, Abu Rafi, ken ga na komi go ke, ken silamaxu, a ra kagume Ummul Fadli, ken xa na silamaxu. Abu Rafi ya n kamana, tarixu gumu ma i riwaya ke hilla baga Abu Rafi ya maxa. A ti Abu Rafi ti, a ti ke kamaɲugo Al Abbas, a naburen gabe ɲi moxo siri. Ken sabura, a ra xoni i ni seru ku soxi. I ni seru ku soxi. A ti Abu Lahabi. A ti Abu Lahabi, a ke ma diga Badiri xooren di. Abu Lahabi ma diga Badiri xooren di. Abu Rafi ya n kamana, i kamana i riwaya ke hilla baga Abu Rafi ya maxa. A ti Abu Lahabi, ti ke ma diga Badiri xooren di. Na sabu ɲa, sabu be ga ra kawa baga Badiri digay ma, o ra ken sawu a taron kama. Na sabu ɲa, Atikatu ga ra kuyu be wari. Abu Lahabi wa tu nanti Hashim rankon kuyu, ken biti bataray. Ken sawura, ken xoni sawu kuyu ge, a ken ma diga, parce que a ra tu xeerin ta bakari. Ken bire, ken ɲa waxati be, a ken da Al-As bun Hisham. Al-As bun Hisham, ken ŋa ni Seyidina Umaru negay. Ken bire, a ken da ken ɲa musundi. Na ken ŋari i batendi, nanti ken na ya gaja i batendi. O ra koyi, o wala ala xidangin dugure Al-Asu bun Hisham, Badiri xooren di, a ken do sere be ga katime, ken ni Seyidina Umaru yime. Ken bire Seyidina Umaru ra ken kari Badiri xooren di. Na sabu ɲa Seyidina Umaru men negani. Seyidina Umaru ma a xigo ɲa hayke. Ken ta Seyidina Umaru ma ɲa sababu yi na kari. Ken Al-Asu ke. Abu Lahabi ga ra himbe musundi, nan ta ndi ga gaja i ke batendi. Ken bire ŋa, ti Al-Asu, a ken diga, Abu Lahabi ra ken ɲa musundi nan ta ndiga. Ken bire ken sabura Abu Lahabi me ma wari xooren di. Xa Seyidina Umaru ra kari Badiri xooren di. Abu Rafi ti, a ti biran be xibaaren ga ri. Xibaaren ga ri Haysumanu ma, Haysumanu ga ri ti ke xibaare ya, nanti ra karsa kari, ra karsa kari. A ti ken na ɲi ke wo taxunu, i ke wo taxunu Alkaba noxo, Alkaba tate, Zamzam, Zamzam ke tate, konpine be hayno. Alkaba hidiyanun ga wo sayini no. Konpine wa siginde ni, sere be ga na ri hidiya be ɲa kini Alkaba yi, i wo ken sawunu no. I ke taxunde ken konpine noxondi. Xibaaren ga ri, i ke ɲaxali moxo siri ti xibaare ke. Ke be ga ni Ummul Fadl ya, ken xa hana ɲaxali moxo siri. Xa a ra ɲi kun silaamaxun fuxunte ɲa ni, Makkankon nta tu nanti kun silaamini. A ti ke golle ɲi kala hunci dabare ɲi, yo kala hunce ɲa segunu, i taxunte ɲi konpe ke di, konpe be ke ni Zamzamun konpe ŋa. I taxunte ɲi ken di, yo kamana kala hunce dabari. Ke ta, ke be ga ni Haysumanu ya, a ri ti xibaare ŋa, ni ke taxunten toxo no. A ti ni ke toxo no, ke na Ummul Fadli, ke ni Al Abbas kagume ŋa, ken xa na wo i tate, ni toxo i kala hunci dabare ke. A tango hamana bane, i kun ko sagara Abu Lahabi rinte ŋari, Abu Lahabi. Biranbe ke xibaare ga ri, Haysumanu ga ri ti ke xibaare, nanti ra Abu Jahal nu kari, ra Utbata nu kari, ken xibaare, ken ga kiɲa Abu Lahabi ya, Abu Lahabi ya, a butu bute ya, ken xote ga ni. Ken noxo su yi, i ku ɲaxe wo a rinte ŋa, i ke ro Ummul Fadl, i ku ɲaxe wo a rinte ŋa, ma yiramen ŋo xeerini ra yi, buti moxo buru maxa. Tangana yaxa laxe ŋari bane, an ga tunu nanti a ke masiba ɲa ro ke bate. An ŋo ken tunu, a yaxa laxe ni. A ti ke taxunten ŋo konpe ke noxon di, i ke a ro Ummul Fadl, an ŋo hamana Abu Lahabi xusa ga ri taxu, na li taxu sella ŋa konpe ke raxe ŋa. Abu Lahabi ma ro konpe ke di. A ri taxu nan senbe konpe ke raxe ŋa. Ken xo ra ɲi yiriden ŋo konpe ke, terebesi ŋo konpe ke, ken ŋe ke ro sella naxa. Xa i ke yaxa wo sella ŋa. A ti, Abu Lahabi taxunte, a butunte, an ŋo masiban tuna yaxen di. Na toxo ke la halari bane, ti Abu Sufyana bunil Harisi, ken xusa ga ri nan bu gajara ŋa. Abu Sufyana bunil Harisi, ken do Abu Sufyana bun Harbu, ken do ken ta bana. O ra ko yi nanti Al Harisi, Abdul Muttalib ga ra lempan hana be kita, o ra ken xisan saxu a taron kama biranbe, a yi kama Zamzam geren soxo. Ken bire Al Harisi, ken bana ɲa maxa, ken palani, a ga ri lemun kutun kita. Ken Harisi, ken lemen hay Abu Sufyana ke. Abu Sufyana ke xa, a ro Alla hare ɲi gan xaba. Soron naxati wono, kundo Alla hare ɲi gan xaba moxo siri, Abu Sufyana bunil Harisi taxe wo kundi. Ken bire ŋa, a ken ɲi gajaŋe ke xurayen di. A ken sere gajaŋe ke xurayen ŋa. O ra ko yi nanti gajaŋe bono moxo buru kahirunu maxa, siro simari do kille. Ken bire ŋa, o ra ko yi nanti sere hana be xoni ga kiɲe, ken Al Haysuman, ken panan kiɲe. Ken dangi halle, ken ga xibaare be ko, o sika xibaare ke di, xibaare ke di i butun kutu. Ken dangi halle sa, Abu Lahabi taxunte ke la halari, Abu Sufyana bunil Harisi, ken xusa ga ri. Abu Sufyana ga ri bane, kelli Haysumana riqana dangi halle. Ken bire Abu Lahabi ga ra wari. Ken noxo su Abu Lahabi ti Abu Sufyana ra. A ti, ya Abu Sufyana bunil Harisi. A ta li xibaare de, a li xibaare. Xibaare be ga dangi, gajaŋe ke xurayen di. A li a saxu i taron kama. Na sabu ɲa, i ga ra xibaare be mugu. Ken xibaare ma u ɲaxalini. Bo, Abu Lahabi ga ra ki ko na Abu Sufyana bunil Harisi ra bane, ken xara ɲi jaman wal kaba tati. Be su xusa ga yille na Abu Sufyana hay. I ra tu nanti ke xa hana ri baga gajara ŋa, wa xibaare wo ke xa maxa. Ken ŋa ya bana Abu Sufyana bunil Harisi, a ri jonko yi Abu Lahabi ya. Jaman xa hana gingira halle, jaman xore ra halle. Parce que i ra tu, a woni xibaare kini. Na sawu ɲa xibaare kinne, hi kurumba, an na yaxen tu, ken na li hadamarenme nda moxo siri, hadamarenme wo ken xanu. Xibaare be, sirun ga nta yaxe tu, be su wa munange na yaxe tu tawedi. Ken sabura jaman xore do Abu Sufyana halle. Ken bire ŋa Abu Sufyana bunil Harisi, a ri sigi Abu Lahabi yinmen di. A ti Abu Lahabi danŋa ni. A ti i kuna ti Alla yi, i kuna ti Alla yi. A ti biranbe, o kuro Alla haren di kapalemun ga ra me gemalle maxo. Ta ɲa xomi ya i ga setu o ku kunge ɲa kama. A ɲa xomi i ga setu o ku kunge ɲa kama. I wo kamana o xiri nan diga noxu be ga lura. Sere be kalle ga na liŋi ra, i wo ken kalli. Sere be mana buraxu ga na liŋi ra, i wo ken mana buraxunu. Ta ɲa ke moxo ri. A ɲa xomi o ga nto du maxa. Gilo xoni ga ken gajaŋen xurayen di, o yaxun ga ɲa naxatoyi. Alla haren di kapalema, a ɲa xomi i ga jali nan taxu o ku kungu ɲa kama. Sere be kalle ga na liŋi ra, i wo ken kalli. Sere be mana buraxu ga na liŋi ra, i wo ken mana buraxunu. Ta ɲa xomi o ga nto du maxa. A ɲa xomi o ga nto du maxa. I wo futunu nan diga noxu be ga lira. A ti Abu Lahabi danŋa ni, a ti kuna ti Alla neema ŋa, i kuna ti Alla neema ŋa, a ti ken nta sere su jaragini, ke xibaare di. Himbenu kara, i ken ntu jaragini nanti i furuntaxu ni. Himbenu ga rige, i ntu jaragini nanti i furuntaxu ni. Himbenu me ga wuru xa, i ntu jaragini nanti i xaxantaxu ni. I ken nta sere su jaragini, ke xibaare di. Na sabu ɲa, a ti gajaŋe ke xurayen di, a ti kunda sigumu ɲa wari, sigumu benu, i yaxa laxun xullu xullu. I da kuɲa wari. Wa i setunten ŋo sinun kama, wa sinu ko kamana n kanpi kamu nunŋuye naxa. Ti kunda ke ɲa wari gajaŋen xurayini. I kunda sigumu ɲa wari, sigumu benu i yalaqun xulluni. I wo kamana n kanpi kamu nunŋuye naxa, i wo sere xanne carono ke ŋa liŋa ra, i wo sere digana na siti ke ŋa liŋa ra, ti kunda ke ɲa wari gajaŋe ke xurayini. Ti ke ŋa koyini nanti, sere suntanŋuyen xoten kama, himbe ga ra wo ku gemalle maxo. Himbe ga ra wo ku sigumu gemalle maxo. Ken biren ŋa himbe ha ga ra wo kita, i ke xoni, i ke me nta sere su jiragini. Himmenu wuru, i nti jiragini. Himmenu kara, i ntu jiragini. Himmenu ga mana burawo, i ntu jiragini. Parce que i ra tu nanti, i xaxantawo he, a nta xomi nantu ga nta gajaŋe ɲaxe tu, i ro sere benu ga ra me gemu, i mellemu a he. I mellemu a he. A ra ke koni Abu Jahali ra. Ke a ko bana Abu Rafi'u, ke ŋa ni, Al Abbas, himbe me wo kamana digame ke koni, himbe kuma digame ke lami. A ken ti, ken noxu su yi, i ke ti, tilka rakib, wallahi tilka rakibul malaika. A ti kuna ta Alla yi, an pe ga ti ku sigumu benu, kuni malikanu ɲa koy. An pe ga ra ku sigumu benu koni, i kuna ta Alla yi, ku hay malikanu yi. Ke ga ko waxati be, Abu Rafi, hara ga n pana ke ko. Parce que ke ra ɲi Abu Lahabi a butunteni, gille xibare hana n gari. A ken xoni maxa xibare yogo li, himbe go hana ke soxini. Ken biren ŋa, Abu Sufyana xa na ha ga ra ti xibare hillandi ŋa, ke ɲi me ɲa ŋonta hana ŋa. Nanti sigumu, kuŋo kamana n kanpi kamu nunŋuye na, wo serun kalli, wo serun ligana. Abu Lahabi a butunte, a wa tu himbe ɲaana. Gili Abu Rafi ga ra ko nanti ke hay malikanu ya doro, ken noxu su yi, a xusa ga tarbasu nan saxu Abu Rafi kama. A tarbasu nan saxa kama, a xusa ga ra boga yaxa lemen ŋure, na boga yaxa lemen ŋure. Ken biren ŋa, Abu Rafi xa na buten da kaɲa, ken xa na giri nan sigiro Abu Lahabi bate. Ke ta a ɲa gajaŋe ŋa i ro me naxa. Xa tarixu gumun da koyi nanti Abu Rafi, ta ken ɲi sere yi, sere senbente ma yi. A lambunte ɲi, sere senbente ma yi. Ti ke ŋa ɲa bane, Abu Lahabi xusa ga ra wutu na saxi kunke ŋa, na xusa ga ra hanka sendi. A ra hanka sendi, nan taxu a noxon di. A wo kamana katu, a wo kamana katu. Ke ŋa ɲa waxati be, ken na ɲi Umul Fadli taxunte ŋo. Ke ma gemu Umul Fadli. Ken noxu su yi, Umul Fadli xusa ga ra konpe ke ri. A ra ɲi solle wo senbenten ŋo konpe ke ri. Solle ke tarunu hilli wo, a tarunte ma ɲaani. A xusa ga ra solle ke wutu, ni jonko yi Abu Lahabi ya, a wo kamana katu yonkulandi, a wo kamana katu yonkulandi. Ma Abu Lahabi a yonkulan ga wo jogini. A yonkulan jogi joge ya, ken xote ŋa ni. Ke ŋa ɲa bane, Umul Fadli ta danŋa ni. A ti, an ga ra wara an ga wo ke ɲaana, Abu Rafiya, an da tu nanti a kama yugo nta, a kama yugo Al Abbasu, ken nta yere. Ke ɲaana an ga wo ke ɲaana. Ti xa Al Abbasu ga nta yere, i ke wo yere. A wo kamana ke ya ko. Al Abbasu xoni ga nta yere, i ke wo yere. I ke nta an toxono, an ga wo Abu Rafi jogini, i ke nta ken toxono few. Umul Fadli ra katu i yonkulandi, na yonkulan bangen su boto boto. Ke ŋa ɲa waxati be, Abu Lahabi, a giri baga Abu Rafi kama. A giri baga kama, a fujununte, a butunte ni xibaare hana ke ri, xibaare hillanen li hokka hu bute ŋa, joge ŋa hay gari ka hay. Ke ŋa ɲa ta sense nan digi kara. A sense nan digi kara. Ke ta, a xoni, a ma ɲa ken xoni ra buti muradu yi. Na sabu ɲa, a ke ma diga gajaran ŋa, a ken xo himbe ga ra serun kita gajaran ŋa, ken ma ken kita. Xa a ken pay gari, xibaare ke ma lunŋa ken da. A butu moxo buru maxa, a ken diga ti wori xemen joxu Abu Rafi kama. A diga ti wori xemen joxu Abu Rafi kama, Umul Fadl xa hay gari, a ken jogi ke. Ken bire a sense nan digi kara. A ga digi kara waxati be, a yonkula, ken da ya hore wo kamanan sene, nan buga yonkula ŋa. Tarixu gumun da koyi, nan ta a ga digi kara, tama, a ma bire ken palle, ma ga nta bito ɲeri. Gajaŋe ke xibaare n ga ri kota be, ken bire ŋa, tama hoho bire ken palle, ma ga nta bito ɲeri. Parce que xibaare ke xoto, a kama moxo siri, a ko nan ta Abu Jahali nu kara, a ro Utbata nu, kun su kara, a ken xoto a kama. A ra hamilli ga moxo siri. Ken ɲa bane wate wono, ken wate, a ga na haramare melliga. An nan du kosina. An nan du kosi wate ke jingana kati noxu be, wate ke o yillene no ŋa. Wate ke o yillene hono te ti pulunso. Wate ke Arabunu ŋa konni, toxo tana we xawku Soninkan xanne ni, Arabu Bamanan xanne, o de ti pulunso. An ga ɲi na a jingana kati noxu be doro, a ke ligana. A jingana kati noxu be, a ke ligana. Wa sere tana ga na a jingana kati sere tana yi, a wo yillene ken xanne. Wate ke ni wate bura yi moxo siri Arabunu ŋa tu. Ken bire ken ŋa te xo sagara Abu Lahabi riga. Ken ŋa te gara Abu Lahabi riga. A gilli ke, a yime yaqu, a remu, i su latay. A toxo ke moxo di ma a go kalla. Wate ke ga ra ri a ra bito ɲere, wate ke a ra bito ɲere a ɲa yi. Bito ɲerindin kota a ra kari. A ga ra kari, tarixu gumun da koyi nanti Abu Lahabi, a huren da bito sikka ɲa, sere ma kata katine. Na sabu ɲa an ga na kate wate ke, a wi yillena, wate yilla xalleni. Ken bire a huren da bito sikka ɲa, a saxunte sere su ma kata tintonay. Biranbe a kasan ga bugu, a kasan commencé, a kuma na serun dexu. I xusa ga ra a saxura ke a tate, i xusa ga ra kume wo soxono, i ra kume wo jaba a tate. A yi me huren ŋo saxa noxu be, ken tate, a yi me konpe noxon di. I ra kume wo jabano, i ra kumen jaba waxati be. I kite na sollu ŋutu, na ɲonto, na wara kume ke di. Hari ma dunŋe i kite nan katay. I ra sollu ŋutu, na ɲonto, na wara kume ke di. I ra wara kume ke di waxati be, nanti haro na seɲan kanda kama, o ma kata ke ɲaana. I la to a, yo kamana sen ŋutu na sanqi kume ke ra, yo giru ŋutu na sanqi kume ke di. Ma kume ke ra, ra xengo texe. Ma kume ke ra xengo texe Abu Lahabi ya. Ken biren ŋa Abu Lahabi a ke la halanya ke yi. A hi lagari ke moxo ya ri. A ma diga Badiri xooren di. Xa Badiri xibaaren ga ri kota be, ken palle bito ɲeri a ra ke ɲa bire. Ken biren ŋa a xa hana fati. Ken bire a ke a ri kapalle mu ken Abu Jahalinu, o ma la to me. A ma diga Badiri xooren di, xa kalle ke ma diga na hiri. Wa lagari mborun taxu ken xa hana ra kita. Wora ko i nanti Hashimiranko ndi. Sere be ga ra Alla haren xoni a ga garma jigaxu. A ken Abu Lahabi ay. Abu Lahabi. Ken Alla haren xoni wa garma jigaxu xa hana. Ken palle, kutuku, har ne Islama o ŋa. O maremu, ke be ga dangi Al Fadl, Umul Fadl a ro Abu Lahabi na ken ni ke yi. Abu Lahabi xoni a garma jigaxu, a ro no Islam su komanten kisini garma jigaxu. O maremu ken nangi halle ke xibaare ga ri. Sere ho ga na ri, ken wonte xibaare kurumbay. Sere ho ga na ri na bu gajaŋen xooren di, ken wonte xibaare kurumbay. Ken na yi Makka, kan su taxunte ni sanna xibaaren dugu. An ga ɲi nan ken sere yogo kara, an ke ma ken xibaaren bugu. Hori a ra ken kati honu xallen ŋa, a ma kata an ken seren xallen ŋa. An go hamana hotana worni ti xibaaren ŋa, an ga n seren toxo muki keni. Tarixu gumun da koyi nanti ka sunta Makka, ke kota ŋa ma ga nta hurin piɲi ken kari. Ka sunta Makka, ma ga nta hurin piɲi ken kari. Makka kanu ɲa keta, sonko xanne ŋoro bangen suyi, kanu noxon di. Sonko xanne, ken ŋoro bangen suyi, kanu noxon di. Arabunu maxa, an ga ɲi ni masiba ŋa nu kita. Yaxaru yogonu ɲi no, i ɲi ku ŋutunu, sonxen xanne maxa. Kun seru ɲi dura. I ga na kule, an ɲi me nde kule xanne ma, an butu ŋa kutini, an ga to nanti masiba mpi gono. Kun yaxaru ɲi no. Xa ke kota ŋa, Makka kan su, Makka yaxaren su ɲa sonxo a na yi, wa Makka kan su sonxo xanne ɲa suri. A sonxo xanne ŋa dumbu, Quraysinu ɲi me lagari me kapa me. I ti ke sonxo xanne, o ga ma me wari. O na sonxo xanne ke sigindi. Alla ga ro ke xibaare ŋa na ke Muhammadu yi. A woni, i woni soyo yare. I woni soyo ya. Ken bire masiban xoto moxo moxo, o na muɲi. Ke be ga ni sonxe ke, o na ken sigindi. Ken noxo su yi, Quraysinu da me wari. Quraysinu ɲungumu benu gono ken kota i ra me wari. Nanti awa ɲamaren kini, nanti be su na sonxen sigindi, sere su maxa sonxo. Kalle ɲa be su kara, hira be su kita, ken bire ŋa o na muɲi, pour que Muhammadu ri kapalemu i na maxa ri soyo ya. Ken bire xibaaren sanqi Makka debe noxon di sa, ke xibaare. Ken na yi, hono wati ken da, Al Aswadu bunil Muttalibi. Al Aswad bunil Muttalibi, a ke leɲugu sikki yan kara Badiri kota, a leɲugu sikki. A leɲugu sikki yan kara Badiri kota. Zam'atu bunil Aswadi, ken kara. A ro Aqili bunil Aswadi, ken kara. A ro Zam'atu leɲugo yogo no, wati ken da Al Harisu bun Zam'a, ken xa na kara. Ku leɲugu sikki yan kara Zam'atu bun Aswadi ra. Ke kota na yi Zam'atu bunil Aswadi, ke kota na yi a yaxe ligenten ŋa, ke na yi a hingi, a wa taxunu i kara. Ke masiban xoto a kama moxo siri moxo siri. A ken di moxon surondi, ti worni sonxo, i worni xaru, i remun kama. Ken ɲa Arabunu laraɲi. An ga ɲi ni, i ga na xaru ni i remun kama, i wo sugen saxuni i remun ŋa nu tiga. I xa hay ga ra sonxen kaba nanti sere ma xaru. A ken xawo mina nan xaru. A keta, a ken xoni toxo, a wi taron sigini. Est-ce que xibaare kurumba bugu wa? Wura ɲamaren kini ti sonxen ŋa wa? Na sabu ɲa, a ɲa xutu ɲa a noxon di. A ga ma bugundi doro, a wa ɲa sabu na fiɲe kiɲe, a wa ɲa sabu na defo kiɲe. Na sabu ɲa hongene sere noxon di, hinu hilla na bugundi. Alla ken na ko, walma an na ni ga masala, an saxura on sere ra ken na ŋa ra kille. Ken palle, masiba xote ŋa na seren kita, nan ta na muɲi moxo yogo di. A wa ɲaana golle ya, ken bire ŋa Zam'a, ke be ga ni Al Aswadu ya, A ke ta Sonxayen xutuman toxo a noxon di. A wo muna nan Sonxo, Quraysinun xa hagira kabande ɲa baga Sonxayen ŋa. Ke ta hati su, a wa tini kisimarun da, i ndi ga debini noxon pay. Na yi xibaaru kurumba ga wono, na yi ga ra Sonxayen digandi. I ndi ga de noxon pay, na yi ga ra Sonxayen dagandi. Ken biren ŋa, tarixu gumun da koyi nanti, a toxo ke lahalar sa. Wuro yi wori, a xusa ga bali na Sonxo xanne mugu. A xusa ga bali na Sonxo xanne mugu. A ga bali na Sonxo xanne mugu waxati be, a ti renmen danŋa ni, ta n diga hay, yala i wo Sonxe, yala Sonxe wura digandi wa? A ti renmen da, انظر هل أحل النهب, yala wura Sonxe wura daganda wa? Lemen bugu nan diga Sonxo xanne ke noxun pay. Leme ke diga ɲi yaxare wa an kamanan Sonxo. Yaxare wa an kamanan Sonxo. A kamanan Sonxo mani sabura, a ɲogome ɲan tunay. Ɲogome ke a ra mundu a ma wari, ken sabura Sonxo. Ken biren ŋa, lemen ga ri ken saxu Al Aswadu taron kama. Nanti aywa, yaxare wa an kamanan Sonxo re, a ɲogome ɲan tunu. A kamanan Sonxo kiɲa kama. A, ken bire a ti a ke ɲogome ɲan tunu, a kamanan Sonxo. Ti ken bire i ke be leɲugu siki ga kara Badiri kota. Yeli ke ɲaana xa moxo ken di. Ke ta i ke wo Sonxono, sere su ra nti jiragini. I wo Sonxono, sere su ra nti jiragini, sere su ra nta ho keni ra. Na saxu ɲa, yaxaren bay kamanan Sonxo do ɲogomen duron bate. I ke xa xalle, i leɲugu sikan kara. I xari kaba nanti maxa Sonxo. Ti ken bire a ti ko Sonxono. Ken noxo su, a ra Sonxe laxiri ga. A ti xa moxo. A ti أتبكي أن يضل لها بعير ويمنعها من النوم الشهود. فلا تبكي على بكر ولكن على بدر تخاصرت الجلود. على بدر ثلاث بنو حصيص ومخزوم وراحة بنو أبو الوليد، وراحة بنو الوليد. وابكي إن بكيت، إن بكيت على عقيل، إن بكيت على عقيل، وابكي على حارث أسد الأسود، وابكيهم ولا تسمي جميعا، وما لأبي الحكيم من نضيد. على قد صال بعدهم رجال ولولا يوم بدر لم يسدوا. A ti xa moxo i suge ke di. A ti i wu. A ti xa moxo i suge ke di, hayra ke suge be ko. Na sabu ɲa a wu i renmun kama. Na sabu ɲa a wu i renmun kama. A hagira ke suge be ko sisa, a wu i renmun ɲa kama. Ken bire ken wuye, a sababun kite xanxari. Yaxare ke haygara wuye be ɲa nanti ɲogomen tunu. Ken xaraɲi i ra ken kaba nanta maxa wu. Donc, a ken gara yaxare ke xoni wari, nanta wu ɲogomen kama, ke ta a ke maxa kata i durigana, a maxa kata i du muyini. A maxa kata i du muyini. Ken bire a ti xa moxo, a ti suge ke di, a ti yeli yaxare ke wo wuna wa, nanti i ɲogomen tunu. Ke ɲogomen tunne, ke wo ɲaana sababu yi na kaba xonxon ŋa. Ti yala, a nta wunu, yaxare ke yala a nta wunu, Bakiri dunkonun kama wa. Bakirin ko, himenu ga kara Badiri, a nta wunu kun kama wa. Yala a nta wunu Badiri gaja ɲugun kama wa. Yugu benu ga kara Badiri, a nta wunu kun kama wa. Yala Banu Husaysi, yungumu, kun benu ga toxo Badiri, a nta wunu kun kama wa. A ro Maxzumun ko, a nta wunu kun kama wa. A ro Banul Walidi jama, yala a nta wunu kun kama wa. A ti e yaxare ke, wure xaru, xaru en sebe koroɲa. Tangana xaru, an ga na xarunu, ken bire tan nan xaru Aqili kama. A renme be ga na Aqili, an nan xaru ken kama. An nan xaru Harisi xa na kama, ke be ga ni jaruntun jarunten ŋa. Ken bire xaru Badiri dunkonun su ko manten kama. A ti xaren tu na maxa bugandi de. A ti, an na tu, Abul Hakimi, ken mentanu re, Abul Hakimi mentanu. A ti an na tu, sere gabe ra yungu maxun kita, ku diga halle. A ti Badiri kota ŋa na gahe, ku ma ini yungu maxun kita de. Sere gabe ra yungu maxun kita, ku halle. Badiri kota ŋa na gahe, ku ma ini yungu maxun kita de. A ti قد صال بعدهم رجال ولولا يوم بدر لم يسدوا. Ken bire a ga ra suge be ko, ken ni ke yi. Ken bire xutu be ga ɲi an noxon di, a ra bugundi. Tarixu gumun da koyi nanti a xaru i renmu ku kanma moxo siri, hoho ga ɲa noxon di a ra su ko. Ken biren ŋa Makkanko, u ma kata jaragini. Na sawu ɲa ra luzuran kita. Hadamarenmun kara, a ra serun kaba nantu maxa wu. Ke be hay gamana ŋu i ɲogomen kanma, a ma kata ho baka ken di. Ken biren ŋa ken sawro ma ho kara xari. Ken biren tarixu gumun da koyi nanti Makka, a sonko xanne, a giri ro bangen su yi. Sunu, kello kan su noxon di, xo mi Atikatu ga kuyi moxo be. Nanti yigo ke ra giren seri, gire ke muɲu muɲu, ti ka sunta Makka, ma ga nta gire ke a muɲu muɲu ŋa daga ken kari. Ken biren ken kuyi, a hay gari bange, xo mi soxoban xurayi. Ken biren o maremu, o ga na sagira Badiri xuren di. Alla haare neema do kisiye ŋa a kanma, o ra koyi nanti a sagante, a ga ken safura noxun ŋa, a ra ganima ntaxandi. Bo ganima ke, a xibaare ni xanxayi. Silaaminu ku i ra xanxa kita gila ganima ŋa. Ken biren tarixu gumun da koyi nanti silaaminu ku ti i ra 100 ɲogome, i ra ken kita. 100 ɲogome, i ra ken kita kahirinu ŋa. Kahirinu ŋa wuru na himmen toxo. A ro sinu 10, i ra ken xa na kita. A ro ho gabe gabe gili gajaɲo ke, i ra gajaɲo ke gabe gabe kita, mexen doro ku kahanu. I ra yiramen xa na, i ra yiramen gaben xa na kita. A ro sumale, jinga worno ke be ri, i ra ken xa gaben kita. I ra ken gaben kita. Nan same ke kane, Alla haare ɲi ga ra koyi neema do kisiye ŋa a kanma, nanti sere be, an ga na sere be kari. Ken biren ken gajaɲo ku, ken na an xalle. An ga na sere be kari, ken gajaɲo ku ɲa na an xalle. Ken biren ŋa, tarixu gumun da riwaya ke hilla, ke riwaya. Tarixu gumun da hilla baka ko maxa. Ubadata bun Samit. Ubadata bun Samit radiyallahu anhu. I ra hilla baka ke ɲa ma. Ubadata ti, biran be i ga ra ganimanun kahuma me. Ganimanu kahirunun ga wuru na ganimanun toxo. I ga ra ganimanun kahuma me. A ti ken biren ti setane, a ra lora kita sahabanun do me naxa. Setane ra lora kita sahabanun do me naxa, na sabu ɲa i yaxen ga sawu na buren ŋa. A ti jaman taxandi, groupe nu sikki ya. Groupe yogo no, kunda kahirunun xata migari latondi. Kun toxo do kahirunun bate na nu xata migari lato. Groupe yogo no, kunda ganimanun kahuma me, kuma toxo do kahirunun bate. Bo groupe yogo no, kun ɲi kamana Alla haaren korosi, xo mi Saadu bun Muazi, a ri kapallemu, o ra ken sawa a taron kama moxo yi. Keta ku benu ga ra ganiman kahuma me, keta kulla koyi nanti ganima ke ni i ku ɲa xalle. Na sabu Alla haaren da an ga na sere be kari. Ti ken gajaɲo kunda hoyinu nan xalle. Ken biren ti kun be ga ra kahuma me ti ku ɲa xalle. Ken biren ku benu ga toxo do kahirunun bate. Kun xa na ti, an ga ra wari an kun ga ra ta kita nan ta ganiman kapa me. O ku ga ra kahirunun latondani. Ken ɲa na a ga ra waxati kita nan ta ganimanun kapa me. Ken ŋa ɲa waxati be. Ku benu go sigi na Alla haaren gardi, ken Saadu bun Muazi a ri kapallemu. I kun xa na ti, nan ŋu toxo gajaŋen 12, o ku yaxen ɲa ganimanun ŋa. O ku yaxen ɲa ganimanu. O ɲi kati wutunu. Xa o kanu, o ga na déplacer baka Alla haaren ŋure. Gajaŋen na ma ri buguro banŋe tana yi na laxana Alla haaren kanma. Ken sabura o ra ganimanu ku toxono. Ken biren ken soxe liro i ro me naxa. Ken soxe liro i ro me naxa. Ken ŋa ɲa waxati be. Ubadata bun Samiti radiyallahu anhu a ti, حين ساءت فيه الأخلاق. A ti ganima ke, Alla ri, a wutu bako su kahumanten kiten kanma. Biran be o juku, o ga ro jukunun bonondi. Biran be o ga ro jukunun bonondi. Na sabu ɲa hadamarenme, an ga xoro moxo wo moxo, setane a wa lora kitanandi. Sahabanu, setane yi munda na liri, na sabu ɲa ke hay gajaŋe hana hana ye, ganima ga kite gajaŋe beri. Ganima ga kite gajaŋe beri nan sami ke kane, ken Abdullahi bun Jahasi ga bu kure beri, ken ga gajaŋe ma ɲa ken di. Wa ken ganima ɲi me, Alla haaren ɲi ga baray. Ken sabura, man xay ma ɲa ro ken bate. Xa ke a gajaŋen panaye, a ro ganiman panaye ni himbe ga kite gajaŋen xurayen di. Keta sahabanu, ken da Qur'ana aya xama yanqa na xibaren ko. Keta sahabanu ke sabura setane yi munda na lo i ro me naxa. A honura haqaren kita. Wuti o n diga Alla haaren tirindi. O n diga Alla haaren tirindi. Alla haaren ga na moxo be ko, o n golli ti ken ŋa. Alla haaren ga na moxo be ko, o n golli ti ken ŋa. Ken biren ŋa i ga da Alla haaren tirindi. Alla haaren da jaabun kini. Ken jaabu Qur'ana ayan xusa ga yanqa na Alla haaren, na jaabun kini Alla haaren. Ken na xanxay Suratul Anfal. Alla ti Qur'ana ri Suratul Anfal ri, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. قل الأنفال لله والرسول. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Qur'ana nti xamo. A ta Alla haaren danŋa ni. A ti, "Yas'alunaka anil anfal." Sahabanu ku, i wa ri nan tirindi baka ganima maxa, ganima. A ga ra himbe kita gajaŋen xurayni, woti kenda gajaŋen tono, i wa ri nan tirindi baka maxa. Qul, an ke nan tu dangani, al anfalu lillahi wa rasuli. A ti ganima, ganima ni Alla ya xalle yi, faaren ya xalle ni. An ŋun pay kamana soxe be ɲa, nanti himmenu ra kahirunu latondi, kun xalle. Himmenu ra kahuma me, kun xalle. Himmenu xa yi kamana Alla haren gardi, kun xa na xalle. Ken biren ŋa i su kahumanten kiten ɲa n xe baka ganima ni. Ken biren ŋa Qur'ana na xanŋa ko, a ti, "Fattaqullah," xa kanu Alla yi, "wa aslihu zata bainikum." Ken biren xara a ro me naxa, xara ken dabari. Soxe be hay a ro me naxa, xara ken bugu a ro me naxa. Ku benu ga ti xalle ni, himmenu ga ra kahuma me, kun xalle. Himmenu ga ra kahirunu latondi, kun xalle. Himmenu xa na ga sigi na Alla haren gardi, ku ho xalle. Ken biren ŋa, a ti xa mo, "Wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin." Ken biren ŋa xara Alla ɲamar xannen batu, a na Alla hare, xara Alla batu, a na Alla hare ɲamar xannen batu, gila ga ni mu'minanu. Ken biren ŋa Alla wa ri na ɲa moxo be, a ta ne ya moxo be, faaren ga wa ri na ɲa moxo be, ke ta xa tokiro ken bate, gila ga ni mu'minanu. Gili ke ga ɲa bane, soxe be ga ɲi no, ken xusa ga buguno. Sabati, ken xusa ga ri xurayandi, ke ta i suratu nanti kun xalle. I kun pay manxayi ŋa ray, parce que Qur'an pay ga ti Alla ya xalle ni, faaren ya xalle ni. Ken biren ŋa, Alla ga na ɲa moxo be, faaren ga na ɲa moxo be, ke ta xa tokiro ken bate, gila ga ni mu'minanu. Ken biren ke Qur'ana aya yanqa Sa'd bun Ubada, a ti ke yanqa i kuɲari. Himmenu ga ɲi Badri xurayandi, a ti ke Qur'ana aya yanqa i kuɲari. Gili ke ga yanqa bane, ke be ga ni soxe ŋa, a ken buguno. I ga yi me soxe be, ken buguno. Setane ga yi munana loye be ɲa i ro me naxa, ken xa hana buguno. Ken biren ŋa, ganiman xibare, ken ɲa hay ke. Parce que nan same ke kane, o ma yi ganimantu. Wa a hana hana ɲa hay ke. Wa ken biren ŋa, Qur'ana ɲanqa no jaragi hina. Ganima ŋa ni sere be xalle, na ken koni. Nanti i kumpo wa hay manxayi ŋa, i kumpo ho xalle. Alla ya xalle ni, faaren ya xalle ni. Xa ti, "Wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin." Xara Alla batu, a na Alla haren ɲamar xanne, a na ken batu. Ken ŋa koyini nanti Alla haren pay na taxandi moxo be, xa duŋe tay. Alla ga na kara nan tana ɲa moxo be, himbe ga n xawa na haqqe be kita, a na duŋe ti ken ŋa, gila ga ni mu'minanu. Gili ken ŋa ɲa bane manxayin sabati. Soxe be ga ɲi ro me naxa ken xa na sabati. Ken bire o maremu, o go himbe koni nanti nabure, nabure ma ɲa. Fitina ŋoro naburen bate. Alla haren sahabanu ku benu ga ra Badri ɲa. Setani yi munda na lo i ro me naxa, xa Alla haren ŋo i ro me naxa, Qur'ana ŋo yanqana, ken ɲa sawi na kaba, ti naburen sababu ŋa. Ken biren ŋa, ke be ga ni ganima ɲi me taxandi moxo ŋa sa, Qur'ana aya li xa ken nanti, "Wa alamu annama ghanimtum min shay'in." Alla ga na duŋe te misansi ŋa bo, o lenki xalle ke sigini yere. Alla ga na duŋe te kota tana, ganiman xibare, i ga ra taxandi moxo be, a ro xibaru benu tana ga bugari, o kun saxa a taron kama, o lenki xalle ke sigini yere, o duwa o ɲaana. O ti, "اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجابة. وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء جميعا. إلى اللقاء جميعا.